Langkicu, langkitang cucu. Halo dunsanak sadonyo, selamat datang dan selamat menonton. Nah, untuk dunsanak sadonyo yang balum mensubscribe, jangan lupa di-subscribe. Nah, ini adalah episode yang ke-6. Jadi untuk dunsanak sadonyo yang balum menonton, silakan di-subscribe dulu. Nah, selamat menonton dunsanak. Halo, di ma kamu? Deh, aku kangen, aku rindu, ah. Lah 3 hari ndak basobok kamu, salamo kamu pai yo dinas ko. Rindu bana hati aku jo kamu, ah. Lah makan kamu ko? Samba tadi. Hah? Gulai kapalo baru, ah. Babayo samba kamu mah. Aku iyo lo lagi masak, apo ko, ha, lagi masak biaso. Goreng kaki buayo. Makanan kesukaan aku itu kan. Ye, aku taragak dimanjo-manjo lah. Kamu hilang se 3 hari. Itu aku kangen. Apa? Masa iyo kamu pulangnyo bulan bisuak? Cubo a caro aku melepaskan keterteragaan aku ko ka kamu ko. Haruslah aku maloncek tu supaya aku bisa melihat kamu gitu. Ayo, aku kangen. Aku kangen kamu. Kan? Yo, kama se kamu salamo ko 3 hari kamu mahilang, kamu ndak ado kamu kangen jo aku doh. Ayolah, ayolah, Bang. Kalau model itu cek kamu. Iyolah, singgan bana lah adiak lai, Bang, kok model itu kecek abang. Yo, kamu 3 hari nak manjo aku, ah. Ah, iyo, beko adik telepon 5 minik lah yo. Lah. Nan den takuikkan uda dihampek galombang. Rindu hati den uda manangih di indak kahandak uda kito bapisah. Halo sayang, di ma kamu? Aku lagi mamatiak bungo di kebun, nah. Mintak bagian ka kamu, aku taragak bana samo kamu. Yo kan aku janji tadi 5 minik lai aku telepon, kataku kan. Deh. Yang pulang lah, lah yang, ah. Apo? Tak jaleh suaro ayang doh, ha, dak tadanga dek dedek doh. Apo? Apo ko, ah? Apo ko, ah? Iyo, yang tu dak tadanga suaro ayang tu dak jaleh doh. Putuih. Masa putuih? Deh, serius lah, Bang, ah? Deh, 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 alun nio putuih samo abang lai doh. Deh, deh, alun nio putuih samo abang lai doh. Deh, deh, alun nio putuih samo abang lai doh, Bang, kok. Bang, sakik ati dedek, Bang. Putuih. Mana mungkin gua lupa mungkin putuih. Halo, deh, masa iyo kamu putuihin aku? Tega bana kamu mah. Asal aku salamo ko bisa kamu putuihin aku. Eh, serius ko, Bang? Serius abang bilang putuih ko? Hah? Eh, Bang, asal Bang tahu yo, Bang, yo. 3 bulan den manganduang anak kuciang ko, Bang. Anak dari abang lah. Tu anak sia lo lai. Ndak nio den, den harus tanggung jawab. Abang harus tanggung jawab. Abang harus tanggung jawab. Den tak nio doh, den manganduang ini ko. Kanduang anak kuciang. Nyo reject ni telepon den. Yo dasar jantan ndak tahu diri yo nah. Sikok dak ambil ko dih, den telepon amak ai. Halo. Ko kami, deh, sia ko? Fiona. Baa nyo reject-reject telepon dek abang teh. Deh, Fiona diputuihan nyo teh. Sakik ati Fiona kini teh. Ante kecek lah ka inyo. Fiona nio putuih lai doh, Fiona nio baralek. Fiona nio baralek gadang. Kalau maksudnyo putuihan nyo, tingga Fiona 3 hari tu nyo putuih se Fiona lai. Atau ado padusi lain nampak dek ante. Deh, tu yo ndak tahu mama urusan kalian baduo tu doh. Ndak ikuik campua mama urusan kalian baduo tu doh. Panik mama mancigoknyo. Jan bacakak-bacakak jo lai. Yo kamu nan salah nah, berarti ndak cantik kamu tu doh, harus dipercantik bantuak tu. Masa iyo, Teh? Kalau nio betah pacar tu jo awak, harus dipercantik bantuak, harus dipermanis gitu ha. Oh iyo, baa ka indaknyo, ka diputuihan, kasian deh lo. Emang enak ka diputuihan? Eh, ente, ente kecek anak ente tu saketek dih. Kalau mamakai den manis ko, tolong dipertanggungjawabkan saketek. Ndak lamak-lamak se doh, sudah manis sampah dibuang gitu, ha? Lai ente aja anak ente ko. Ado kini ko lagi mangaduang ko ente. Mangaduang anak mancik. Eh, iyo, iyo ko calon minantu kurang aja ko, ko mah. Awak tadi kareh-karehannyo ko. Urusan kalian baduo tu mah. Pacaran kalian baduo. Den ndak mau tahu tu doh, masalah-masalah tu, tu doh. Kalian mau pacaran, den ndak seso. Kalian mau pacaran, den ndak seso, den nyo. Eh, mangalo den ente katai. Kan ente yang baranak mah. Eh, mangalo mama nak bakatai, ado mama mangatai kamu doh kan? Yo, mangalo ente punyo anak model tu. Ndak ente aja anak ente doh, ha? Dah sekolah lah nyo liak, aja nyo liak. Ini nyo putiah lah ente. Nyo putiah nyo dari ente. Ente nan salah mandidik anak mah. Ente nan salah mandidik anak. Yolah aneh ko mah. Inyo nan pacaran, ha, inyo nan maurusan, awak nan seso dibueknyo, ndak ka mungkin lo, ndak ka seso dek masalah iko doh. Ha, sedangkan iko se ndak salasai doh, ha. Kalian nan kalian urus. Ha, mari telepon mati se teleponnyo ko, ha. Awak nan ka mangurus masalah tu, tu ndak ka mungkin. Reject kan telepon dek amak paja ko, ha. Sia nan ka telepon dek ko. Baa caronyo lai ko, sia akan mempertanggungjawabkan kehamilan den ko, ko. Sia akan mempertanggungjawabkan kehamilan den ko, ko.